Talofa i le alofa ma le agalelei silisili ese o le Tapaau Sili i le lagi. Ia, ua taitai mai lou soifua, ia, aemaise o lou nei ola vaivai. Ua tatou toe laulua fesilasilafai ma gafetau o le soifua i luga o peau ma galugalu o le ea, ia, i le tatou polokalame faifaipea ma le tatou polokalame i vaiaso taitasi o le tautai ae ma le manuia faiva o le tatou atunuu. Tautai ae ma le fiafia, tautai ae ma le faamanuina o le suafa o Ieova, tautai ae ma le olioli saogalemu aemaise o manuia o le Atua. Ia, faamalo le pale, faamalo le tauatai, malo le onosai, malo foi le faatoatoa. Paia maualuga o si o tatou atunuu Samoa, o oe o le ula, o oe o le pale, o oe o le faasolo, o oe o le sei. Ia, o Samoa o lo tatou atunuu tofia mai luga, Lo'u nuu puaina mai le la, na foaina mai e le Atua le Tama. O aso uma ou te pese ai ma vivii i lona lafu lemu. Ioe. Ia, ma faasolosolo ai lava leo. O upu e faamatalaina ai laufanua e lafu lemu, lanu lauava, e puaina mai le sau lelei, a oso mai le la o faailoga vaaia o le fiafia. A goto foi le la, ia, e faafetai ai i le Atua ua maea le tausiga o le aso ma le aso. Puipuiina o le soifua ma le ola e le faigofie. Aua tatou te momoe ma manu e le fati ae sau mala e atiae. Fai mai upu a le atunuu o le soifua ma le ola o le laufaleaina, o le moemoenoa. Ae ua na o le Atua na te silafia le isi 5 minute po o le isi 5 sekone o le soifua i luma. Pau lava mea tatou te iloa, na o mea ananafi ma mea ua tuanai, aua foi sa tatou savavali mai ai. Ae oo lava i le lumanai ma le aso, e tatou te le iloa. Na o le Atua na te silafia mea uma. O tatou aso foi, ua uma lava ona faanumeraina ma faitauina i luma o le Atua. E le iloa e le tagata, ae o ia na aumaia, o ia foi na te toe avatua. Ae afai la tatou te maua le malosi ma le soifua maloloina aemaise o le fiafia, ia ona tatou vivii lea ma o tatou faapea ifo i le Atua, faafetai tele o lau pule lea. O lau pule lea ua toto tetele ua sapaia faatua o eleele. Ia, o le tou auauna masani, tama mai le motu tele i Salafai, Asiata, Falemalu. Ia, ua ou te fiafia ou te sau e tautua ma faaauau le tautua ma le auaunaga. Malosi mai le Atua e tautua i le tatou atunuu, ia afe lea o lau faatalofa i auauna totofi a le Atua. O ao faalupega o i latou ua tapu vaetasi i ai paia aua le Atua ma lona finagalo. Faatalofa atu, ofo alofa atu, ia, i lenei foi vaega o le afiafi i le faasouga o ao ma le atu folasa. Ia, so o se fatafaitaulaga e fia, ia, e momoli atu ai le faamalo, momoli atu le faafetai tele. Ananei i le mall, ia, there's a photo I've just sent it, Carl. So, lau te, o lau te mate savavali mai ma le susuga i le alii loia. Ia, o le tofa foi i le Vaimalae, Siata Lealuga Atinae Vaai. Na la e mate pisi ane lava ananei i le tau faamaopoopo foi mea si a matou fono faufautua, auā le lomaloma o le matou foi sisigafua. Faamanatuina o le tatou tutoatasi. Na la e make kaa mimilo lava foi i le mall ma te atu foi lele i tau. Ae matou fetaui tutū lava ma se tasi o tama faaleagaga patele, tasi lenei patele e mafai ona ou faaigoaina o le best o le social media. Father Mikaele. O lea i nei. Ia, ou tago avatu i luga le matou ata lea. Ia, ua kafiu foi e aka aga nei saunoaga foi a Pakele. E ke kou te silafia, na tau kope, na kope ai lava ma le tusa o au e le i faia se kofesio, ae kope ai lava ma le kofesio o le loia i gā. Ia, faamalo atu Father Mikaele. Ia, leaga e i ai foi Fara Maiko ia matou o le taitai o le matou tamā lea, ia, Taitaifono o le mafutaga faafeagaiga Soofaatasi. Ia, o le toeaina o toeaina, ia, Patele Mikaele, ia, o le tagata lea lea e tou te silasila atu i ai, e amata le misa sa o talie, uma lelei o talie. Ia, e momoli mai foi i aga malie, aemaise foi o ona uiga tauanafau, e pei e tau molimoli, pei e tau faalafilafi mai ai i tua ma ona uiga paaana. E pei e faaaoga mai foi nai ona uiga malie ma, ma aga malie e tau omiomi mai ai i tua ma nai ana pulu malolosi. Ia, ae o se uo foi, tulou, ia, le feoi o le Talalelei po o le Afioga ia Tama Patele. Ia, o lea e maua tala e toe foi i Samoa i le aso, le weekend nei. Ia, ne i te i ua le toe maua se avanoa e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai. Ia, faafetai i le Atua ua tatou feiloai. E ui lava e le i fuafuaina, ia, ua lava a ni nai tamai minute na tatou talanoa ai. Ia, ua maua ai foi se faamanuiaga. Ia, aua foi lenei aso. Yes, Father Mikaele Tuimavave, o le toeaina o toeaina. Kau faaee mai aoga lima ia maua la e make la e kumu ki ngā silasila mai Pakele o la e feoai mai tagata. Mai omai omai se i kope lua kofesio mai leaga ua ua leva ona ou manao faku kope ai loa le kofesio o le loia. Ia, faafeagaiga uma lava pe ana ou fai atu. O ai o outou tou te feiloai, o se ua e faalanumaaveave, o se faamanuiaga mo au. Ia, aemaise foi so o se fatafaitaulaga. E i ai lou tama faaleagaga e fautuaina au i itu faaleagaga i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ae ou te tama faaleagaga uma foi i le toatele, toatele o outou, na e tou te silafia lelei lava. Nai faafeagaiga ou te le tau tolaulaua, Niu Sila, Amerika, Ausetalia, e oo foi i totonu o Samoa, na e faafofoga mai. Ia, ta te musu foi e tau outou suafa, ia e uma ae foi e tau atu foi ae ae fai le mumumu solo ua oo ai nei faafeagaiga le tau faaleaga a le isi au tau faaleaga, a ua le popole foi e le patuaoi ma tagata o le Atua. Ui o lea, o le faamalo e ifo le fuiniu i le lapalapa, manuia o le Atua ona o lo outou tautiga i lana galuega. Mo le toe alofaaga Asiata. Ia, paia o Samoa ua potopoto i tafa tetele. Paia i tama aiga, aiga ma latou tama, tama ma latou aiga. La e maimoa mai. Te iloa lelei faatalofa atu, faatalofa atu. E leai se Samoa, Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa ma lou Masiofo, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo, le Afioga i le Matua ia Faamausili Leinafo, faatalofa atu ma ofo alofa atu. Asiata ma le polokalame lenei vaega o le afiafi. Sui o le Fono Sui Tofia, Susuga i le Nofo le Susuga i le Malietoa, o le Afioga i le Tuiatua, Tupua Tamasese Efi, Afioga i le Papa, ioe, Laulu, ia, aemaise foi o le Sui o le Fono Sui Tofia ma Tama Aiga, faatalofa atu Asiata mo alofa atu lenei vaega o le afiafi, aemaise o outou masiofo po o faletua. Ia, Afioga i le Palemia ma le faletua, ia, aemaise foi le Sui Palemia, Kapeneta mamalu, faatalofa, malo fai o le faiva, leaga o lea ua tatou i le faatafiti, ua tatou i le faatafiti o faiva o lenei vaiaso, a o le vaiaso fou, tatou te patipatia ai le faamanatuina o le tutoatasi o si o tatou atunuu. Ia, malo le folau lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta mamalu, faatalofa ma ofo alofa atu, Minisita, Minisita Lagolago, Faauluuluga o Matagaluega taitasi, aufaigaluega a le Malo, faatalofa atu Asiata i lenei vaega o le afiafi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, aemaise o le Palemene mamalu o Samoa i Tiafau, sui uma o le Palemene, o le aufaitulafono ma le aufautulafono, faamalo fai o le faiva i outou faiva e le faigofie. Ia, faafofoga a le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, lau Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga ma lo lua vaa seelua, ia aemaise foi Afioga i Faamasino, aemaise o le Afioga i le Faauluuluga o le Faamasinoga, ia ma le mamalu o le aufaigaluega. Faamalo le pale, malo fai o le faiva, malo le faatoatoa. Ia, e le faigofie outou faiva, e le faigofie ao ma le po, ia, e le a lelei ni faaiuga fiafia tagata, a le lelei tau ai atu maa. Ae o le natura lava lea o le soifuaga, o le nature foi lea po o le natura lea o tou galuega na tou faatauto ai i luma o le Atua, tou te tauaveina. O a uma mea e lalafo atu e le atunuu, o a uma mea e faitioina, fai mai, apo le maali e liai le paogo. Ia, o mea lelei, fai mo tatou laei, fai mo tatou ala i malo. O mea faalelelei, ia, fai o ni lesona e toe timata ai le upega aua le agai i luma. Ia, afe mai lea o le faamalo i so o se tagata lautele ma le lavaloa, o fea le te maimoa mai ai, o fea le te maua mai ai au i lenei taimi. Totonu o lou maota, totonu o lau taavale, totonu o lau falefaigaluega, luga o le vaalele. Oi sole. E i ai nai nisi o ata sa ou, sa ou tago lava e tau sue atu. Leaga ua, sa ou fai lau tala i nai tamalii nei, ou te avatua le matou ata na pue. E i ai le matou ata na pue, se i ou toe tilotilo atu. O le The Puni Brothers, se i ou toe tilotilo atu lava pe maua mai i le ata sa ou pueina. O se faamanuiaga foi, ia, le maua o le avanoa sa matou, I think I'll forward you some of the photos, please, Carl, if you can, no, not the new ones. Faafetai tele lava, tasi nei tamalii ua iloga le latou foi tautua ia Samoa ma lona foi tamaoaiga i so o lava se matata. Ia, ae sa maua le avanoa e fai ai le matou iputi i le taeao o le aso Lulu, I think. Oi, aso Lua. I think o le aso Lua. Ia, maua ai le avanoa matou te fai iputi ai. Ia, ma le susuga i le faafeagaiga malaga mai i Amerika i Portland. Ia, o le susuga i le pailate, o le pailate la lea. O nai tamā nei, o uso uma ia po o alo ia e faasino ia Puni. Ia, lea i ai le tofa ia Leulumoega ia Teleiai. Ia, ma nai ona uso uma la, ia susuga la lea i le faafeagaiga mai o i Portland, Ekalesia Aso Fitu le toe afio mai. Ia, lena, lea ma te tu mai luma o le screen i le taimi lenei, o le pailate lea. Susuga i le number one fans ia a le tatou polokalame. Ia, I think there's more photos, Carl. And there's a group photo, I think. Ia, se uma toe sue atu le matou group photo. Ia, ae faafetai tele sa maua le avanoa matou te fai iputi ai. There you go. That's the one. Matou feiloai ma le susuga ia Tagaloa, susuga i le Faamasino, ma le tua foi o le Faamasino, ia po o le ma le tofa ia Lavea, ia aua o suafa nei, ia o le susuga ia Dr. Ailoilo, ia ma le lea ua outou silasila aemaise si o latou tuafafine. Faamalie atu ua pau ia au le tele o suafa matai. Ia ou te iloa le susuga ia Tagaloa e le toe gata ma le laina lea sa faamasino i Samoa. Ia, ae faafetai tele, ai laga na fai lau polomisi i nai tamalii e ui lava fai mai se aua ke aumaia matou tasi ata laga e te fuua ou fai atu leai e tatau lava le faaaloalo i le tatau i ai. Ia, momoli atu ai foi lau faafetai ia i le avanoa sa maua foi se avanoa e fai ai le iputi ma nai nei tamalii. Ia, faafetai tele maua foi le avanoa matou te feiloai ai. Ia, ma le toatele lava o outou, momoli atu le faamalo lenei foi vaega o le afiafi. Malo le pale, ia, malo foi le tauatai. Matua o lo o feagai ia ma le taputapuai i totonu o maota ma laoa, faatalofa atu Asiata i lenei vaega o le afiafi. Tulaga foi ia ua i ai le soifua, faafetai tele, faafetai tele i le faamalologa a le Atua ia te outou. Tele o mea ia e tutupu mai, tau si vaega lea i le amataga, O se tala fiafia ua ae tautele atu i le malologa, ua faamanuiaina le case o le afioga i le alii Minisita o Faamasinoga, le Tofa Fesolai Apulu Tusiupu. Manatua foi le case foi lea lea sa lea sa tagi ai ia le tagata foi lea o Ulugia, a, le le nofo i Faleasiu, e nofo atu i i Faleata, ae fai lana tagi, ioe, tulaga foi, tou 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 manatua mai foi le foi na ata pisa ma pisa ma pisa atu ai ma sa mala atua ma Godfather le le fetaui o nei ituaiga tagi, e le nonofo i o, e le palota i o i Faleasiu, ae fetagisi atu i i. Lea foi na ave i le faamasinoga, manatua mai foi. Ia, o le tala fiafia mo tatou uma lava mai e lagolago i le faigamalo aemaise foi o le itumalo ia Aana Muamua, I think o Aana Muamua lea, le afioga mo le tou faipule po o le afioga i le Minisita, ua tauai uma e latalata mai ia tuaau fuamalu i le mea na tauai ai e faamasinoga, ia moliaga e lima. Lima moliaga ia na fai faasaga, faapea mai o faatosina ma faiga faatosina o faiga palota na tea nei. Tauai uma, ou te iloa o le va o, a, po o se mea o le va o Kuwait ma, ia, lea ua tauai e le faamasinoga, e le faamaonia tuuaiga ma moliaga na fai faasaga i le afioga i le Minisita o Faamasinoga, ia, po o le fetalaiga ia Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala, ia, aemaise la ua le manuia la taumafaiga le na alu tagi, le manuia uma, ia, ae faaalia le amiotonu a le Atua. Malo faafetai. Tatou o i le mataupu lea lava ua, tatou o i le mataupu lea ua laualuga i le taimi lenei, o lea ua faatonuina e le afioga i le Kovana o le Central Bank of Samoa, le afioga ia Maiava Atalina Enari, le faletupe ina ia taofia uma lava account a nisi o i latou e toaono lea e i ai le masalomiaga e i tua pe sootaga i le faalavelave lea e tupu mai i Vietnam, le faalavelave lea na malaga ai le aualii toalua ia Samoa, ni talavou e toalua, ina ia o i se la misiona foi lele e o e tagata valeina ma faaumatia le ola o se tasi foi o alii Samoa, pei ona aumai ma laualuga mai. Lea foi sa faasoa i le aso ananafi. O le isi vaega, ae le i tatala atu le foloa tou te faasoa, o la la ua faataunuuina, freeze atoa, a, ia teugatupe, o alagatupe, o faaputugatupe, ia, ma tusitupe uma lava. Aemaise la, o i latou e sootaga i se pisinisi e faaigoaina o le Unalei Rental. O le isi vaega, o lea foi na maua mai ia le tatou mau faatuatuaina mai Samoa, na toe taofi mai ia se alii ma sona toalua o le palagi ma si ala tama, toe taofi mai ia i augutu o le vaalele o le a board le vaa. Taofi mai lava, faafetai foi i le Matagaluega o Leoleo na latou toe taofia mai. O lea la ma fai ma fesiligia le tagata lea, o ia tonu lea faapea, o ia lea e anaina pe pulea le pisinisi lea o tulaga o taavale po o le unalei rental. O le rental po o le car rental lea i Samoa, e faapea mai o taavale e rent i le aso e oo atu i le 2000 i le aso. Ituaiga taugata foi ia mai Europa, o le BMW, Mercedes, tulaga faapena. O le ala na taofia mai e leoleo ae toeitiiti lava sao i totonu o le vaalele, ae toe taofia mai lava i le sootaga lea i le va o le tatou border control, ia i o le malae vaalele po o le Ofisa o le Tiute, ia aemaise foi o le taumafai atu o le Ofisa o Leoleo. Taofia mai ai la, ia o lea ua ia tatou le suafa o le alii lenei, ia ae se i tau fetuutuunai. Ia o lea foi ua ou vaai atu ua aumai uma i luga, o la foi e public mai luga o tusitusiga a nisi, lea e sau ai le suafa o le alii lea, aua leaga e toatolu la, e toaono latou lea e sau i luga le masalomiaga Ia e aofia ai la ma le tagata lea, ia o lea na sauni o le a malaga ese mai ma Samoa. Ia, aumai so lua finagalo, o na ua i Samoa vui, o lau afioga, o lea e te fealuai i atunuu, atunuu tonu lava nei lea e tupu mai ai mea ia, o Ausetalia, i Sini i Ausetalia, aemaise o totonu o Samoa. O le a se vaaiga, o le a se lagona i Samoa i le taimi lenei aemaise le manu ae o le faamatalaga lea o talavou toalua mai Samoa, lea ua o faatino le vaega lea. E mafai ona e faasoa mai? Malo faafetai Asiata. O le, o le, o le aso, toeitiiti lava leai se vaega ou te, na, te, mai le aso ananafi, o le mataupu lava lea o lo o tagofia ma lotea i talanoaga, ua le gata o le tagata lautele ae faapea foi i latou o e mau tofi, ona o le matautia matuia. A o vaega la nei, ia au lava ia o le faaeteetega lava lenei sa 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 tatau ona pei o latou ia e lea e tulai mai ai i vaega faapenei, pei o latou ia o lea e ave aveese mai mai atunuu tetele foi ia ona o soligatulafono ona omai loa lea i le atunuu. E le mafai ona outou talagia le tulaga i le pisinisi, ou te iloa le pisinisi lea i i Vailoa. A Lea foi a ua aumai i luga ia ata o le pisinisi. Ia, pau lava le faaupuga lea e i ai, ona e masalomia e i ai ni sootaga. So therefore, we'll leave it that way. A, le mafai ona oo i ai aua leaga e a foi o lea ua tagofia. Ae o le taimi lenei Asiata, o le mea muamua lava e momoli lau faafetai ma le faamalo agai i le gaoioiga vave a le Matagaluega o Leoleo a Samoa, ae sili ai ona faafetaia le galuega a mataalia a le Matagaluega o Leoleo o Vietnam. E foi la ua ou matamata ai i le aso i le tulaga e pei ona i ai ia le a foi ia le admitting e alo ia o le tatou atunuu lea na o e faatino le faalavelave. Ma ou te talitonu lava, e matua manino ma malamalama le mataupu lenei. A foi ua tautino e laua, ua la salamo i le mataupu, le mea sa le tatau ona la faia le mea lea. A, o lona uiga, ua faamalieina foi e pei ona aumaia, ua faamalieina i ona o news ia ua aumai mai mainstream media sa atunuu i fafo, ua faamalieina ia le Matagaluega o Leoleo aemaise foi o le Tulafono a ia. Le toalua ae ua maumau ai le soifua o se tasi ia o atalii o le tama fanau Samoa foi ia e suafa ia Lorenzo Lemalu. Ia, ia taua sou finagalo i le gaoioiga a malu o le Malo i le latou faataalise, aua o le fesili lea i lou mafaufau, aisea na taumafai ai le tama lea e o ese vave ma lona toalua lea na taofia mai le malae vaalele, o ia foi lea e faapea o ia o le pule o le pisinisi lea. O le isi tala na ou maua nei ina ua ou taumafai e fesootai atu, e o atu le osofaiga a leoleo, ua tapuni mai le pa o le rental, a ua leai ma ni taavale. A ua leai ni taavale. O le isi foi la vaega lea e le fesili ae tusa i le molimau mai e tagata taufai meli uma mai na ua avatu i luga e nisi le igoa o le tulou le rental lea. E i ai nisi o le atunuu na meli mai ma fai mai, o le tau o le taavale e tasi na matou haeaina e $2,000, a o le fale taavale lea e na o tuaiga taugata, Mercedes Benz, o BMW, Jaguar, tuaiga taavale uma nei faa-Europa, European cars, le aumai i. O le uiga la o le faamatalaga, o le fesili lea ou te tau faia, a ona tupu o le mea lea, aisea lea la ua taumafai ai le alii lea o ese ma, o ese mai ma lona toalua, a ua lati le vave o le gaoioiga, aua la ua taofia nei i lalo o le vaavaaiga a leoleo i Samoa, ia, e tuuifesili ma tuuifesili i tulaga. O isi vaega Vui ma Leiataua ou te fesiligia, o ai tonu tagata o le tiute? Tulou, ou te le fai atu o le afioga i le Minisita lea e i ai nei, leaga o lea faatoa o atu le paeaiga lenei. A o le rental lea o lea tatou te fia iloa po o le a le umi o le rental lea talu ona operate i Samoa. O le fesili i lou mafaufau lea ia te au ma Vui. Faamata e le i ono oso se alert ma ni mafaufauga o tagata ia e kiutea taavale nei i le tau faisau o nei taavale. Nei taavale taugata e aumai e tagata faapenei o lea e vaavaai atuga o fea e sau ai alagatupe. E le o ni tagata a mea ua leva na fai pisinisi i totonu o Samoa ma tulaga faapena. Aemaise, ia, le tau se finagalo. Io, e sao lelei ia, ae po o ai le, o ai le supplier, Ia. O sao totogiga o tiute o nei taavale, po o ai o aafia ai. Sa ou maua le tala nei e foi nei e passport Ausetalia uma ia vaega nei. Atonu o le mea lena e ala ai ona tau solosola mai ma tau o ese ma o. Ia ae pau le mea faafetai aua leaga e oo atu i le epa ia na fai foi lana tala fai mai e alu atu pasi atu nei ua leai ma ni taavale. Ia sa faalogologo i lana lana press conference nei. O lona uiga ua vave tele ona o ese. Ia ou te le iloa leaga e i ai tagata ia e aiga i ai ma tau i ai lea faapea mai ua faalua foi ona falepuipui le tama lea i Ausetalia i mea ane o drugs. Ia, ua na o se tala leaga o tala o lea e aumai, lea tatou te, lea tatou te iloiloina ia ituaiga, ituaiga tagata nei tatou te talanoa i ai ma o latou, ma o latou uiga, a. Ia, e pei la o nai mea na lea na, ia atau foi ma lona suafa lea na aumai foi i tagata. Ae foliga mai o tagata e aumai mea e vavalalata i ai. Fatu o le, ou te ofo au i le Ofisa o le Tiute, aua o i ina tatou te, o i ou te tilotilo i ai lau Afioga Vui, e le i ai lava se faa, se alert, e leai se tau faamasalosalo foi lele o tagata ia e receive ina ma tiutea nei taavale. O ai le milionea e aumaia nei, nei tuaiga, e oo lava i, tulou, e oo lava i car rental a tagata faipisinisi lea tatou te le ipoiga o tagata milionea i Samoa. O la e lau atu lava le tama foi lele mai Sapani. Ae na pau lea o le fale taavale e fai o le fou o tagata, tuu atu foi i tagata la e operate ina e tele se masalomiaga. A o i ai nisi i tua atu, a o ai tagata o le Ofisa o le Tiute lea na latou keep receiving mea ia. E leai lava se isi o tau masalosalo ane masalosalo ifo, e le mafai ona fai se suesuega i nei tagata. What do you think, Vui? Malo faafetai ia Seta, o le, o le vaega lava lena, o procedures lava na o le tulaga e pei ona i ai ia ituaiga gaoioiga faapenei. Lea la ua maua atu, ua pei ona ou fai atu au ia, ona o le, o le, o le a foi o le faamatalaga o lo o aumai o, o lo o masalomia ai ia le pisinisi la lea, lea ua taua. Ia lea la ua fai le gaoioiga ma ua taofia. Ou te talitonu foi la, e oo lava i ai le suesuega a Siata, a le Matagaluega o Leoleo, aemaise foi o le tiute latou. Ua manatua foi o lea ua avaalua le Matagaluega o Leoleo ma le tiute i le border security a tatou. Ia, a o vaega la nei, lea foi vaega e saunoa a Siata, ua o ni molimau a nisi ua faalua ona falepuipui le tagata lenei, ia, ona o, ia, lona uiga o ituaiga mea la nei, a. O le, a, o le, o le fesili tele lava la lea e fesili ai pe na faapefea la ona, ona mafai ona sau, ae, ae mafai ona toe foi, a, po o le mea e, po o le mea ua faapea o, ua, o le Tulafono la e i ai Ausetalia e, e te falepuipui loa i se, i se soligatulafono matuia. O lona uiga la e faafoi oe i le atunuu lea na e alu atu ai i Ausetalia, afai la o Niu Sila lea sa i ai, lea na fanau ai ma tulaga e pei ona i ai ma nofo ai alu atu ai i Ausetalia, o lona uiga e toe faafoi mai la i Niu Sila. Ia, a o le fesili tele la, ia, e faapefea la ona oo mai i Samoa, a o lea la e foliga mai o le toe lona uiga la, afai e passport Ausetalia, lona uiga o le toe foi lea, toe foi lea na tau toe foi ai nei, o fea e foi i ai? O vaega uma lava na ou te talitonu o le a aliae i se suesuega tele o le a faapea ona faatinoina e le Matagaluega o Leoleo. Aua e sao le tala, na ou pasi ai i le aso i le fale taavale, ua leai uma taavale ia e te taua Asiata, e sao lelei lava vaega ia e te taua. Na fai foi lau tala ina ua ou alu atu ou pasi ai, ou sole, na o mea taugata ia le fale taavale rental lea. Ia, ae tulai mai loa, ia ou te sau la nei, o ia o le double cab foi lele pick up pei o se Ranger la e tu ai. A la e loka. Ioe. Ia o taavale uma agagata lea e pei ona e saunoa i ai, ou te matua faamaonia lena tala. Ua leai ma se mea o i ai. O le taimi lenei, ia, saunoa mai, saunoa mai ia, ui. Leai, ua, o le vaega tonu lena lea sa avatu ai le, ia, se lagona. E faigata ona ou talanoa tele i le vaega lea o le a foi o le tiute, ia ona se i agai pea le suesuega ma le tulaga o le vaega e i ai. Ae e le sese lau saunoaga Asiata. E le sese lau saunoaga. Because o mea ia e tatau ona tilotilo i ai, afai o le tagata e falepuipui faalua, ia afai o lona toalua o le se milionea, ia ae o le fesili tele foi la pe na faafefea ona foi ona le silafia e latou sa faatinoina le tiutega o taavale nei e tatau ona tilotilo atu e o le a le tulaga e pei ona i ai nei taavale tau agagata ma le taugata lea ua aumai i le taimi e tasi i le atunuu. So you're looking at about, you know, o le uiga ua e spend ina le ova ma le miliona kālā e aumai ai taavale nei i totonu o le atunuu. Ua tatau ai la ona faapea, ua O ai tagata i Samoa na te aumai ai ni taavale faapea i se taimi pupuu faapea ma se taimi e tasi e ae spend ai se tino tupa e tau add faatasi uma le tau o taavale uma nei pei ona e taua Asiata. Leaga e sao, Mercedes, a o taavale foi ia agagata lava i Ausetalia, I mean i Europa lea sa i totonu o le fale taavale. I le agaga faaaloalo. A o tatou talanoa i lenei afiafi o le se vaaiga lea lata mai malu o le Malo la e faatumulia i ina i le afioaga o Faleasiu. And we have that photo on se vaaiga lena la e faatumulia i ina ona o sailiiliga o le mataupu lava lea. Tulou le faafofoga mai a le atunuu. Ae i sootaga agai i le fale taavale, ia, aemaise foi o i latou e run ina le manatua mai foi e le o i ai se tala ua matou avatua faapea o lea ua faamaonia mai. O le tala lea e i ai o la e taofia o la e masalomia e sootaga agai i le vaega lea ua tulai mai. Thank you, Carl. So, as of this evening, o lea tatou te faasoa ai, ia, ae o la e, o le vave foi lena o le tatou auaunaga, le tatou polokalame ma le tatou tautai ae le, i taimi lenei aemaise o faia le tatou faasoa. O le tele o le fesili, le isi fesili tele i le mafaufau, o lea ua uma atu lau suesuega i Samoa, le ia taua ma Vui, o lea e atagia mai o le aualii toalua ia na o, e nonofo i Samoa, e le o i ai se, e le o i ai se manatu autu e nonofo i Ausetalia. O le uiga o le faamatalaga, o lea foi na run atu le background check, sa faigaluega ai i totonu i nisi foi kamupani i Samoa. So o la olaga lava o Samoa, lea ou te vaai atu i le aumaiga o le news lea i ai e fai mai o le the two New Zealand national, two Samoan national ai and an American citizen. O lea la ua public mai lava i luga ia le sau o le tagata pei se Vietnam lea lea e pei e suafa ia O'Connor. Ah. O ia la lena lea ua sau tau mai ia ia o ia o le sikiseni Amerika. A o isi la New Zealand national, lea la e tau aafia, lea lea i ai ma le tagata lea lea na taofia atu i le malae vaalele. A o le two Samoan nationals lea e taua mai i, o le aualii ia lea na o i fafo. Leaga o lea na ou taumafai lava mai le aso ananafi e oo mai i le afiafi i le, i le, i le, i le taeao analeila, e tau saili tonu po o fea lea e mafua ai le upu lea e aumai e outou i Ausetalia, Australian fake passport. Ah. Ae silasila la lau Afioga Vui ma, ma, ma le Susuga i le Leataua, o lea ua tau vavala mai le ata, o lea e faapea mai na malaga mai lava le aualii ia le toalua, le au hitman ia, na malaga mai lava i Tusifolau Samoa, o ese mai ai ma Samoa. Ae o le va la lea o Ausetalia agai Vietnam. agai Vietnam, aua e fai mai foi le isi, le isi mau e le o Ausetalia na o ese atu ai o Fiti. E i ai le masalomiaga na omai mai Samoa i Fiti, oo ai loa. Manatua mai foi la, o passport la ia, lea na travel ai agai i Vietnam, lea la e tele lava le fesiligia lea i ai, pe faafefea ona obtain e le aualii ia ni tusi folau Ausetalia ae le nofomau i Ausetalia. O le maualuga lea Vui ma Leiataua, o le maualuga lea o le mea e tau o le organized crime i le lalolagi. O le level maualuga lea, lea e i ai le faaupuga lea o le organized crime. E matuai organize lelei, e oo lava i top, foi lele faauluuluga o Matagaluega e galulue uma. Ia aua leaga o lea e aumai lava e Ausetalia le faaupuga lea, fake Australian passport. O le fesili i le mafaufau, e faafefea ona fai ni palafu faapea i totonu o le atunuu o Ausetalia? O outou e tau feolokai, tulou, e tau feololo mai pe a oo i Niu Sila. Asiata, o le, e, le, e, e le sese le fesili, ae e silafia foi, o, ia lea ua e saunoa tonu lava i le, i le a foi i le gagana e ave i tagata o lo latou, o latou, ae o foi mea nei, o a foi o, o organized crimes ia ma, ma tagata nei, a, e na ona piki lava le telefoni, le tagata ua, na ona piki lava le telefoni, la te iloa lelei lava le tagata, o lana lava lea matafaioi i totonu o mea nei o kegi faapenei. O le faiga o passports. A piki atu ke foi. O lea ua vave lava oo mai i lou mafaufau ina ua e saunoa o lea e faamaonia na travel atu ma Samoa i passport Samoa, which is sao la. A o lona uiga la, o fake passport Australians ia, o le toe sosola ese mai ai. A. O passport ia, lea la afai ua fai mai Australia, they are fake Australia, they found fake Australian passports. O lona uiga, e lua passport, o passport Samoa na malaga atu ai mai le le tatou atunuu agai i o i ia foi i le atunuu le la, a passport Australia, o fake passports e malaga ese mai ma sosola ese mai ai ma le ma le mea o lo o faatino ai le faatupuga o faalavelave. That was the quickest set of mind ua oo mai ia te au i le tulaga e pei ona i ai. Lona uiga, e sao Ausetalia ae sao foi le mea lea e te molimau i ai. O le fesili lea na e fesili ai, o a, o fea e, of course, e na ou fai atu, o tagata nei ua matua o faalapotopotoga faapenei, mea o a foi o, e i ai o mea o tagata ia o, e taitai e tau o lords ma mea uma faapena. Latou te iloa lelei lava le tagata, po o se tagata lava o latou ua, e, ua, ua latou organize ina ma fai a latou fesootaiga e galue i totonu o le Matagaluega o le Internal Affairs a Ausetalia. O i ina lea e sau ai mea faapea. I lou lea talitonuga, i tulaga e ai, ina ia, aua e le mafai e Ausetalia ona aumai se faamatalaga faapea e fake passports ae le faamaonia lena tala o le, e i ai ni passport fake Ausetalia na maua ai. Ae lona uiga, e lua passport. Passport e malaga atu ai faatupu, faataunuu le faalavelave, ia sue loa. Aua lona uiga e uma tiai ai i totonu o le hotel le passport Samoa ina ia avea o se, o se auala foi lele e tata'i ai le, le a foi le suesuega agai, a o la ua taamilo mai le isi itu, we never know pe ese ni igoa o i ai, i totonu o fake passport Ausetalia ia. Ia manatua foi, e pei lava o mea nei o a foi o mea o tupe foi e tau faasese lea e fai. A silasila lelei i ai le tagata e le masani ai, e tasi lava lau vaai e tilotilo faapea, ia ua sao sole $100. Ae a tuu atu loa la i le tagata foi e ona o le masalomia i mea nei o la ua alu faasalalau, a ona tuu atu lava tuu i luga, a ona tuu lava i luga tilotilo i ai, tasi lava le tala e iloa lelei. Pe lea o le tau faamatalaina lea o lou lagona toatasi i le vaega e pei ona e saunoa i ai Asiata, e le sese lau saunoaga. Ia, Leiataua. O lau faitau atu i kegi nei i e masalo e o le tapa ia a Ausetalia. Yes. E le ni tamai kegi, ia multi-million dollar cartels ia na fai i le vaa, e le ngai Four Brothers lea na aveese ai tama lea o Lorenzo. Ia ma kau ia peiseai o le alu ese o kau faitau atu faapea ua a alu ese Lorenzo ua le mafai ona reach i le top i le aualii ia. E la kau poloka lea na loa fai le vaega lea o le proper 60 koe alu loa fai ma le Coconut. Ma coconut. Lea la faapea ua alu lava latou alu loa i luga. Ua alu lava alu i luga a. So o le vaega lea ia na amataga mai le mea lea na i ai le tama lea. E le ni tamai tagata sole. Yes. O le vaega foi lena lea e leaga le liki le linki i le unalei ma le vaega o Samoa. O le uiga e le ni tamai tupe tupe ia na fai i le vaega lea. O le ala foi lena lea na fai mea taavale nei mea nei. O le matua tetele o tupe ma ou te iloa foi ua seetia tama ia i se tele o se tupe na ofa i ai. E le ni tamai, e le ni tamai, e le ni tamai group lea tatou te talanoa i ai. Maua lau, na maua si au. Forget multi-million, we're talking about multi-billion organizations. Faafetai foi. Maua lau, maua lau tamai sootaga o lo o develop lava ma lau sootaga i Ausetalia i le aso ananafi. Vave lava, le matua o Samoa ia tutupu i mea ia. Lea la e develop lava, maua lau na ou talanoa i tagata i le aso ananafi, straight i Ausetalia, direct lava i Ausetalia. E tetele sootaga agai, tulou lava, i le faafitauli lenei, aua o Samoa, la e maimoa mai ma matamata mai. Ia, o se taimi lava e faaatoatoa atu ai nai nisi o vaega, aemaise foi o le o le maliu ai o lea foi alo Samoa, aua leaga o tatou. So e develop lava la le story, but ua i ai e tatou nai, ua i ai nai faamaumauga i le aofaiga o le ofa sa fai i le aualii ia, i le hiti lea na o e fai. Now, o le mea pito i leaga i tua patatua o le mataupu lea Vui ma Leiataua, o le mea pito i leaga o le a faatupulaia tusa o lea e ora e kama foi e pei e legi Samoa. Ae o le aualii Samoa ia e faatupu, e toe fasioki ai le isi Samoa. Lea la la a nonofo ai tagata foi ia na faia faatonuga aua leaga e a, o lo latou lava mafaufau, they are untouchable foi gata. Lea la ua matua tulou sameme ai loa i i ma le ma nei talavou e toalua na o e faatino. E leai se faamaumauga pe ua maua se la se vaega o sina tupe lea na fai i ai, ae po ua oo foi i nai o la aiga. A o lea na ou maua faamatalaga maumaututu mai Samoa analeila, o le aualii ia, e aumai le background o le aualii ia, e leai ni background i ni kegi. Faapea foi le lo involve i Samoa i ni tulaga o tamaiti tulou faigaluega e atiae ai o la aiga, o ni tamaiti foi e malolosi i o la ekalesia, lau le taua le ekalesia e i ai le isi alii. Vaai. Fatu foi o le aso lenei matua ou pisi lava i le suesuega o le background informations. O lea e maua mai, o le aualii e o ni tama lelei tele, ituaiga talanoa, ituaiga e leai ni affiliations, ae ona e pei e foliga mai o le la faigaluega ai i le, tulou. Le ala lena e tele lava le galuega a leoleo e suesue i totonu i i. Agai i le mea lea lea e faigaluega mulimuli ai nei ia tamaiti nei. O le isi foi vaega matautia Vui ma Leiataua, o lea ua public mai faapenei o i Vietnam le tautinoga ma le confessions a le aualii toalua nei, ua tele ai ma mea la ua tau. Ia, vaai la tatou. O i la lea fai atu ai le tala, i le ese o le involvement a le tagata, a le tagata foi lele ua masani i mea o mea faakengi ma mea faalilolilo. Ese ma le mea o le involvement a le tamaitiiti na lelei le olaga. Ae ua faaseseina ona o ni tupe. Lea la na ona maua. Ia, e tatou te le iloa i ai po o molimau ia ma mea ia, aua e tou te silasila atu lava Samoa ma le faafofoga mai, o lea e faitau e tamaiti nei nei mea. Ia, la molimau tusitusia nei ma molimau tautino nei. Ia, ou te le iloa po o i ai ni loia po o le a. O lea foi na maua atu i sailiiliga o Vietnam e i ai le latou salaoti i mea o mea faapenei. Ia, aua leaga e tatau lava ona ona prosecute i o i Vietnam, i lou lea talitonuga, leaga o o la na faatino ai le soligatulafono. E ui e le o ni tagata mai o, ia ae ona o la ua faatino i eleele o la ua i o i le. Ia o le tele ia o tua patatua, ae e saili lava i Samoa le auga. O le fesili tele la le ia te ua ma Vui, o ai tagata tatou, o i ai ni tagata maualuluga? O le fesili lava ia faalauaitele. Ona ou te le talitonu e mafai ona o atu tagata nei faapenei e i ai sootaga i keni undetect i totonu o si o tatou atunuu ma operate ai mea faapenei. O i ina lea e fai atu ai lau tala. A o ai foi la la i totonu o Samoa o malamalama lelei i nei mea e fai atu i totonu o le tatou atunuu. Ia, na ona avatu faapena o le mataupu laualuga. O le mea sili ona faaeteetegata i le taimi lenei Asiata ma Leiataua, o le puipuiga o molimau ia. Leaga o le taimi lenei ua le o toe manofonofo ia i latou o e, aemaise le tagata lea na send ina tama ia, ae e faapena foi la i latou e i luga atu o le tagata na send ina tamaiti ia. Leaga o lea ua tautino lava e le aualii ua lailoaina le e le le mea ua fai e le o se mea e a foi e tau ona fai, faatino. Ia lea ua e saunoa Asiata i vaega ia i e ua e fesootai i ai ma ua faamatalatala mai. O le popolega lena lea ia te au ia, te iloa ia Leiataua ma lau tofa i le vaimalae, aemaise foi le faafofogaaga lautele o le tatou atunuu. Leaga o lea e taumafai le tatou Malo ma le tatou atunuu ina ia matuai kikina lava le mea lea o le o le a foi o le aisa ma mea tau drugs i totonu o le tatou atunuu ua sasao faaafi. So these two witnesses, they need protection. I le tulaga e pei ona ou i ai. O le vaega lea ua e saunoa i ai Asiata pe i ai ni tagata, wow! Ana le pisinisi lea, e le asa lava ma le fesootaiga ma tagata, le gata o tagata e maua mea, ia who knows, o ni tagata foi e i totonu o mea nei o e i ai ni o latou tulaga maualuluga i faigamalo, aemaise o Matagaluega taitasi a le Malo. Ia, i le agaga faaaloalo, vaeatu le faafofoga mai a lo tatou atunuu, taimi lenei, ua asa lava le faiva e le asa le masalo, ona o lenei faalavelave matuia ua tulai mai. Ia, Asiata ma Leiataua. Ia. O le mea lea ou te matau atu i o i Vietnam, o faga ia na faaaoga, o faga e faaaoga e army. So o la e tau tilotilo Vietnam, po o ai na avea faga i tama ia na faaaoga faga ia. Atonu o i ina lea o le a tau focus i ai ia Vietnam i tama ia po o fea na avatu ai faga ia na faaaoga. Ae o le isi foi mea foi lea, lea tau tilotilo nei i gaoioiga a le bank lea ua fai, lea ua taofi ia accounts e ono. Ia ok, loa accounts na e ono. A te logona e oo foi i taeao sau se isi, a e sau loa la ua sili le ono, tatou iloa loa laia lea, e feoloolo la nai tagata la i Samoa o lea e aafia i le mea. Aua masalo, masalo le, o accounts ia ua taofi, o te logona e le ni tamai tupe la e i totonu. E le o ni tamai tupe la e i totonu o accounts nei e ono. Yes. Ailoga e aafia ai accounts a tama ia na faia le faalavelave. Aua ailoga e tetele ai ni laua tupe vagana ua, vagana ua deposit i ai se, ua deposit i ai se, se tupe o le galuega lea, ia ona aafia laia lea. O le, o le manaia lena, ia, tatou, tatou tatalo lava o la e on time le galu, le gaioiga foi lea ua faatonuina e le Afioga i le Kovana o le Faletupe Tutotonu o Samoa, ina ia taofia loa a, ia, ma i se faiga vave lava ia account a i latou nei. Ia, o se taimi foi e develop a le sailiiliga, aua e tulou lava le mea na tupu i fafo, ia, la ua taoto i leoleo, i le vave foi o le law enforcement a Vietnam latou, ia aemaise foi e le o malolo Ausetalia i koneki leaga o lea ua alu ai le talaave o atunuu. Yes. A o tatou foi i totonu o Samoa, ou te iloa foi e tasi lenei, tasi lenei aa lapoa lea ua faaopoopo i galuega foi a le a le Afioga i le Sui Komesina ma lana Matagaluega, ia ma le Afioga i le Palemia ma, le, ma lana Matagaluega. Tasi la lenei foi aa lea e faaopoopo lava i luga, ia, i le sailiiliga maeaea, aua leaga e matua taua. Ia, e taua tele le, pau lava le vaega laualuga Vui ma le tulaga foi lele e faasifo ai le tatou faasoa ona o nisi foi o tatou faatalanoaga lea e sosoo mai le afa o le ono. O le saogalemu, na pau lava lea. O le saogalemu leaga e, o lea e loloma le tatou sisigafua. O lea e loloma le tatou sisigafua mo Samoa. O lea e autovaa atu o Siaopo ma Siasau. O le saiko ma le kikagia, o lea lava e autovaa atu faatasi i le taimi e tasi. E le mama i aiga, e le mama i tagata. Ae manatu foi i le avanoa faaiu lea, lafo atu i lau Afioga, aumai se faatofalaiga manino foi, se tofalaiga lelei faaopoopo foi lea o le Afioga ia Sugaletaua. Aua leaga o le polokalame lea anoanoai, oo ma le 10,000 lea e maimoa mai i le taimi lenei. Ia ae taua foi, aua ua uma ona tatou faasoa i pito uma o le issues, ia ae tetele a pesega ae matua i le ō. Ia aemaise faatoafimalie, aua le tatou alo atu i tapenaga o le sisigafua aemaise foi o Samoa, leaga o le mea pito i leaga, o Samoa lea e aafia i le mea lea. Ia, lafo atu le avanoa nei lau Afioga Vui. Malo faafetai Asiata vaeatu le faafofoga mai a le atunuu aemaise foi o le tapuaiga ia Leiataua. O le aso, na ma feiloai ai ma le Komesina le Tumau, le Afioga ia Afamasaga, na ma tuliauso faatasi ai i totonu o le lifi nei i le aso. Ia, sa ma talanoa ma faatalofa ma momoli foi i ai le faamalo ma le faafetai. Na ou musu ou te e oo se, se, se tala i le tulaga e pei ona i ai le faalavelave. Ia, ae faafetai lava foi i le ma feiloaiga ma le Alii, ia, na momoli lava i ai le agaga o le faamalo ma le faafetai, ia, e tusa ai o le latou foi galuega. Ia, o le vaega tonu lava lea sa, pau lava lea o le upu na ou na ou faia i le Afioga i le Komesina a le Tumau, le Afioga ia Afamasaga. Ia, faamalo faafetai o lea ua matau atu i la outou polokalama ma le tulaga e pei ona i ai. Ua ala te i tatala, ia, o outou lo outou faiva e malu ai le atunuu i le alo atu i lana faailogaina o lana tutoatasi. A lea, o le tala. Ia, ou te talitonu foi, ia, e sa aumai lava le le a foi le positive attitude mai le Afioga i le Komesina le Tumau. Ia, ou te talitonu foi, e matua moni ma faamaoni le vaega lea e te saunoa i ai Asiata, aua ua tatau ona amata mai lava i le malae vaalele, ia faamalulu foi i le atunuu o le a malaga mai, e tatau ona lava onosai ia pe afai o le a umi se process e faatinoina i le malae vaalele, ma o le vaega ua tatau ona i ai i le malae vaalele, ia make sure ia le itiiti foi ia le malu o Malo ina ia mataitu lava tagata e omai i totonu, aemaise o gaoioiga. Ioe, e i ai tagata foi lele a umi ona talanoa e te gofie lava ua amata ona e vaai atu ua ua minoi solo, ua minoi soo, ia a o le lena ua afu maluluina, ia e pei o vaaiga na. Ae o le faanaunauga lava ia Asiata e pei ona e saunoa, ia malupuipuia lo tatou atunuu i le tatou taligamalo. Ananafi na sa ou i ai i le malae vaalele sa ou i ai i luga i le feiloaiga foi ma afioga i Minisita o lo o malaga atu i Geneva. Ia, sa matou feiloai ai foi ma le afioga i le Tamaitai Sui Palemia. Ia, o le taimi la na taunuu mai ai le afioga i le Maesitete Nuku o Tonga i le tatou malae vaalele i le aso ananafi, ia sosoo mai ma le isi Malo mai fafo. Ia, ta te vaai atu lava i le mataalia o le Matagaluega, ae ou te talitonu foi, o se test tele lava lenei i le Matagaluega o Leoleo. Ioe. Ua leva ona olopalaina e le atunuu ona o tulaga o mea o tutulai mai, ui lava ina le i atoatoa ma lelei, ae o le sili ona taua, ia lea ua vaavaai atu. Ae o i lava la, ia o le a tulai mai ai le Matagaluega i lona faaleleia. Lea ua faafetai o lea ua aumai i luga. Ia o le taimi la lea o lea ou te i ai tonu lava i le taimi lenei i le malae vaalele, lena la ou te i luga, taimi faatoa e taunuu ai le Afioga i le Maiesetete Tupou. Ia, o Leiataua ma Asiata, leai lava se isi o tatou tatou te fia vaai i ni tulaga e ese mai nei i lo tatou moomooga i le tutoatasi o le tatou atunuu. Na fano ai le tele o soifua o tuaa ma matua ina ia saili se Malo toe sue mai le tatou Malo ua na faapea ona na faaoesea e palagi faigamalo i fafo. Ia ae tatou maua se tutoatasi lenei, aemaise foi o le tutoatasi muamua lenei ua tulai mai ia ma faafoeina. Asiata ma Leiataua, masalo e o lau molimau lenei e momoli atu i le paia o le tatou atunuu o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. Matautia le tapenaga a le faigamalo. Ou te le o fai atu ona faapea ou te faaauau i le faigamalo, ae o le uiga o le faamatalaga i le eseese o vaaiga i lea taimi ma lea taimi. Tautia le tapenaga o faia nei e le faigamalo o lo o tulai nei. Ae o se tapenaga lava e lagona ai le moomoo o le loto ma le agaga e fia auai i le faamoemoe o Samoa i lona 64 ona tausaga. Ia alofagia e le Atua le tapuaiga a lo tatou atunuu, o e o le a le mafai ona malaga mai i le tatou atunuu nei ia Asiata ma Leiataua. Ia ae, ia, o le a faapea foi ona fiti ma po le fala ma ula le mulila, tapuaia faiva o le Palemia ma le Faigamalo, ia, i lenei tutoatasi. Ia, silasila i ai o lea ua muamua mai lava le kupu o koko. Ia, nisi o tapenaga i le aso a taeao faasolo atu ai, ia, i le aso Toonai, ia, ma le aso Sa foi. Ia, ae a gafua, ia, ona sisi lea o le tagavai o le saolotoga o le tatou atunuu, ia, i Tiafau. Ia, faasolo ai nisi o fuafuaga. Ia, ae alofa tele atu i le tatou atunuu, ia aua ne i misi i a outou talosaga. E ui lava ina matuia faalavelave tulai mai, ia tatalo pea mo o latou agaga, agaga o alo ma fanau o le tatou atunuu ua aafia i nei faaosoosoga, ia, ona o le fili ma le tiapolo, ia, ma le tupe lava e faaleagamea i le olaga o le tagata. Ia, alofagia foi e le Atua la outou mafutaga ma faaiu ma le tatou atunuu. Ia, ia i ai pea le agalelei o ai pea le tamaoaiga ia oulua, faaganaina foi oulua laulua vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ia, e le Atua feolai, ia, aua le mafuta ai ma lo tatou atunuu, ia foi mai maua se ola ma se malosi, aua nisi o faiva tiute aua le tatou atunuu ma le tautuaina o Samoa i le agaga e tumu i le faaaloalo. Soifua ma ia manuia. Faafetai tele i lau Afioga Vui. Faafetai ona o lou sao ma le tatou faasoa. Ia, ou te iloa foi o le a tele nisi o tatou otootoga mai le vaiaso fou e tauala mai foi ia i se avanoa e te maua lelei tatou te faasoa ai nisi o mataupu. Ae talo soifua le faamoemoe foi o si o tatou atunuu, o le a maimoa ma matamatatu foi ia nisi o tatou otootoga ia mai si o tatou atunuu i Samoa. Ia malupuipuia i le alofa ma le agalelei o le Atua e tatou faatofa mo lenei taimi. Alofa tele atu, manuia le afiafi. God bless. Soifua. Soifua.